Voice of Nagaland News te apni khan ke sob ke swagat kuri ase. Aji November 18 te yate Agri Expo Chumukedima te apni khan ke janai dia nishina Naga Common Platform pra under the banner of Nagaland GB Federation khan pra yate public rally common platform to loa ami khan dikhibo pari ase. Yate ami khan sai kena jaise koile to etu public rally lui thaka laga opor te hoile bi yate resentment nohole to controversies khan ami khan bishi dikhibo pari ase. Ki ase koile to yate various CSOs aro stakeholders khan takhan laga nijor laga tribe representative ke itu rally lui thaka laga opor te abstain kuribole nohole to itu rally te ahi kena nathakibole laga bi directive dia ami khan bishi dikhibo pari ase. Hoile bi as aji morning 10 AM pra loi kena itu rally tu shuru ami khan dikhibo pari ase. Hoile bi yate turn out to hoise koile to ami khan bishi bhal dikhi ase. Itu program tu hoise koile to lui thaka tu hoile to specially in related with Naga early solution laga opor te yate takhan lua ase. Apni khan pra jani thaka nishina yate agreement tu hoile to ekta framework agreement sign kurina ase, which is signed by Government of India aro NSAIM, aro ekta agreement tu hoile to agreed position koi kena Government of India aro NNPG khan sign kuri kena etia tak bi Naga solution laga opor te charcha kuri kena bishi ahi ase. Various organization khan pra etu laga Naga solution laga opor te hoile bi FNR khan hoile bi etu laga last month khan te hoile bi program loa nohoise koile to public rally roa ami khan dikhibo pari ase. Aji yate lui thaka tu hoile to apni khan ke janai dia nishina yate Naga Common Platform along with Nagaland GB Federation khan pra beside a month backslashes hoile bi takhan aji yate program tu hoile to loa ami khan dikhibo pari ase. On top of that, yate ami khan program te sai kena jaise koile to yate prominent leaders khan from various walk of life aro ex parliamentarian khan hoile bi nohoise koile to yate ex social workers khan aro yate Naga hobo, along with that aji laga program te yate sai kena jaise koile ekta prominent figure Doctor SC Jamir laga bi yate program te ahibole ami khan dikhi ase. To viewers khan, ahibi ami khan itu Naga Common Platform aji rally lui thaka la opor te ami khan apni khan ke update lui kena janai dibo. Yes or no? Yes. Solution or not? Yes. We want solution. Yes. We want solution. We want solution. We want solution. One more time. Yes. We want solution. We want solution. We want solution. We want solution. Thank you. Thank you. Good morning, everyone. Thank you all for coming. Dusra dusra sob jaga te aya khan sob ke bi welcome kuri kene Naga Common Platform te dia ase. Naga Common Platform enia koa tu moi khan organization ekta form kuri kene dusra organization ke against kuribo eneka nimte nohoi. Naga Common Platform is an occasion We give the platform to the Naga people for wherever they are. They will come forward and express their mind. They will come and participate, and in a clear term, we will express our opinion about whether we want solution or we want negotiation to prolong indefinitely. This is the only reason why we call the Nagas, wherever they are, to come forward and to express your opinion loud and clear, whether you want solution or you want this peace process to be indefinite. And this is the challenge that the organizations committee are giving. The misgiving going around is that we are going to form a common platform, an organization, organized body to go against the existing organization. I therefore, on behalf of the organizing committee, want to clarify that once and for all. This is the day that the Lord has made, and we will rejoice in Him. We will rise on occasion and speak out our mind without fear, prejudice. We will face any kind of situation, but we will not let our people down. We will not allow elements to suppress our voice, our freedom of expression. Naga people from wherever they are, they will come forward and express their opinion. Even those who are not here physically to participate, wherever they are, they will join us and they will express their opinion once, very loud and clear for all times to come. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Sovereign Lord God, we thank you for this very moment that as our brethren Nagas beyond the borders has planned this very special day for all of us, that you have allowing us and granting us a new day, a new blessing for all of us this very moment, Lord. Before we start our program, this very Common Naga Platform, I pray that, Lord, those who are on the way, bring them here safe and sound. Whatever the program is going to be taken here, Lord, this is our Naga petitions to come to your throne of grace, Lord. Answer our prayer. This is what we submitted our life to you once again. This very moment, I pray for all the leaders, those who are initiating this one, and also those who are participants. You bless each and every one of them, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. As we're going to start our activities, we submitted ourselves and all the activities, all the programs into your mighty care. For all these things, in Jesus' name, hear our prayer. Amen. Hey! Peace-loving peoples of Nagas. Isor logo dhanyabad di ase. Jaga jaga pra dangor choto, maiki mota khan sob Naga manu peace lagi ase. Eneka kobo karne aha khan sob logo, on behalf of organizing committee of Naga Common Platform pra apna khan sob logo respect di ase. Aji itu rally apna khan logo mata tu very clear, loud and clear. Sapha sapi. Naga manu peace lagi na nalagi, etu laga kothai ase. Solution lagi na nalagi. Kile? Amar Naga national freedom fighters khan, amar Naga manu, peoples laga dukh sai kena Government of India logo negotiate kuri dishe. Aro agreement kuri loishe, 10 sal hoishe. Kintu etia tak Naga peoples logo deliver kuribo nora tu ki karne ase? Is it because of Government of India negligence? Is it because of our freedom movement revolutionists? Or it is because of Nagaland government? Ki karne iman decade agreement tu kot te bon kuri kena rakhishe? Etu joldi implement kuri dibi. Saints, Naga manu peace lage. Apnar bacha, amar bacha khan karne, generation karne, we want peace and development in our land. Etu karne, kiman big or small, far and near, kiman ami tu peace and solution tu lagi ase koi kena ahise. Apna khan sob logo etu aji gathering laga tu olop highlight kuri di ase. All, I thank God for giving us this opportunity to gather here. Isor morom pra aji din itu Naga manu common platform, Naga manu dukh pa thaka kinika kuribo, kinika kuribole solution tu ulai nibole itu platform khuli dibole sob yate bohi ase. 5 minute dise hoile bi ami kobo koile mane ek din koi thakile bi khotom nohobo. Asol kotha tu hoile bi time limit ase. Ami duita tinta point di in brief, very short. Itu pra ami apni khan ke janabo di ase. Jiman yate ahise, Naga manu nimite concern thaka manu hi yate present kuri ase. Thank you for coming and attending this meet. Naga manu aji inika digdar napabole bohibole thaka nathakibo asile. Kile? Poila tu Naga political issue, political dialogue, etu kura tu 1964 te ekta government, Nagaland government thakise, etu pra one party government, federal government of Nagaland, ekta body kuri bole, peace talk khuli bole, up to Prime Minister level, six round of talk tu kurise. Itu time te kam khotom hoile, kotha conclusion ulai anile, aji inika dukh pai bole aru iman bosor dukh napa bole ahibole thakise. Kintu tate itu laga bi sabotage kurise. Bas, para nai. Deadlock te ahi jaise. Aru bi next time ceasefire bi bon kurise hoile bi itu khuli bole aji ama khan yate jama kura tu second. Itu second ase de. Naga problem tu India government logote dialogue kura itu second term ase. Kiman bosor hoise apni khan jane. Ibar bi ama khan poila nishina Prime Minister level talk kurile bi develop kura to ajiloike bile faster kuribo he. Ama khan kotha kuri bile, etia India government logote two parties, IM aru 7 MPs, kotha kurise, kiman talk kuri ahise, sob manu jane. Ami short pra kobo, eibar bi itu opportunity avail nokurile, ami bhabi ase, poila kiman dukh pai ase, aha time te ama khan Naga manu itu najanile, poila pra bishi aru dukh pabole time ahibo nika ami sai ase de. Aji yate kiman manu jama kurise, solution laga nimite ahise, nohole ama khan politics kotha kuribole aha nai. Aru itu platform tu politics discuss kuribole, nohole ba ekta party, ekta faction criticize kuribole aha nohoi. Kun underground khan ase? Ama khan ase. We are the founder of this national work. Ama khan ase tu underground tu na, mati niche pra ulaise neki, overground tu akash pra ahise neki? Nohoi. We are all national workers. We are the founder. Bosti manu, aji yate jama kura khan ni, we are the founders. Hoi ne nohoi? Tetya hole underground aru overground manu tu eke ase, ama khan sob underground manu ase, national workers ase. Ama khan thaka nimite ajiloike itu kotha tu harai nidile, etia to continue kuri ase to. Ekta. Eibar bi ama khan itu opportunity fail hole, who will be responsible for it? Eibar miss hole, ama khan solution to conclusion te nahi bile, aru bi itu hara jaile, who will be responsible? Solution lage, ahibi, solution at the earliest. Ahibi matise, against kura tu, tar khan pollution mangise neki? Pollution hi lage neki? Pollution lage neki? Yate absent kura manu. Itu nimite ami eibar kobole thaka tu, let us not waste this privilege. Jodi itu din bhal din, Isor morom pra ama khan Naga manu ke dise second time. Fail hole, ami repeat kuri ase, who will be responsible? Kun manu solution nalage koa manu tu aha nai to. Sabi, itu nimite ami Naga as a whole, in general, itu koi ase, amar message. If this negotiation come to a failure, kun hi solution nalage, oppose kuri ase, tar khan bhal koi bhabi bile, ami koi ase, responsible failure hoile mani kun pukhibo Naga manu bhabi sabi koi. Ami dusra bahut kobole ase, hoile bi time nai. Amar last message to the Naga people. Let us not avail this opportunity. Eibar rasta khuli dia, ama khan nimite iman sal 100 bosor dukh pa aha tu, itu khotom kuribo, last kuribo, peacefully live, and then let us make Nagaland as an island of peace. Sob phale enjoy kuribole. Aji thaka manu nimite bi, next generation nimite bi, etia thaka manu hi foundation lay down kuribole jabo, enika kotha pra ama khan etia loike dukh paibole ahi ase. So, dusra kam sob tu khotom kuribole last solution bi koa nishina ase. We want early solution. Hoi na nohoi? We want early solution. Itu nimite yate aha manu tu Naga manu laga problem. jani bole aha nimite khub khushi paise. Apni sob ke dhanyabad di ase. Thank you. Ami EXPAN laga naam de aro on my behalf, moi bishi lamba jora nokoribo. Kobole points bhabana bishi thakise, kintu time bi short. Etu karne olop mix up kurina ekta duita kobo, apni khan bhalke huni thakibi. Ama khan Naga manu kowa toh India majote ekdam alag jat ekta ase. Aro in the whole world, freedom fight kurina aha de the longest moi jana tak toh, itya tak eku solution napai kena hala kurina aha majote world te ekta ase ama. Kintu itu problem toh ki karne stagnant hoise, ki karne aji tak solution poa nai, yate thaka jama kura khan toh ami laga hisab te every each individual person responsible thaka manu aise. Irrespective of the tribe, apni khan sob responsibility thaka manu, ekta moi bi risk loa manu koina moi akha kuri ase. Etu karne etu message toh bhalke hunibi. The problem, aji tak etu solution khotom noha toh, ami laga hisab te toh, ama khan Naga manu toh leadership te fight kura karne ase. Sob manu ekta kiba hobo, yate moi raja hobo. Ekta kiba manu, moi yate, moi laga opor te manu narakhibo. Tai laga under te moi nathakibo. Eneka hoi, hoi, hoi ja karne aji, if I'm not mistaken, 31 fractional group olaise. Nagaland te first ceasefire India logot loa toh IM khan loise. It's more than almost 25 years. Itu ceasefire loa meaning tu ki ase? Aro itu ceasefire loa laga advantage bi kun loise, ki loise, let me not elaborate, apni khan sob jani kena ase. Yate aro framework agreement aise. Are, Government of India, Prime Minister level te hat milai kena, sign kuri kena agree hoise. Ami khan bhabana thik ase. Apni khan ama khan laga bhabana punchai dise. Itu karne ama khan sign kora ase. Na? To, Government of India logot talks to khotom to. Kintu ita tak itu ki karne prolong hoise? Kiman sal hoise itu? Itu ama khan bhalke bujile bhal ase. That is why, lamba jora koa boli ami eneka kobo mon ase. Aji, this morning tak newspaper te olaise, ai, ama khan Hoho khan to, ama khan Senden to, itu yate aji platform Gaonbura Association, Federation pra kora to, tate juk nidibo, nidibo lage. Ki jane, tahan laga mon te saitan homai ase bola. There's no logic. It be, kotha, I'm from ENPO. It be ENPO, it be, what you call, Tenyimi, nohole ba Angami, Rengma, kun jat bi hobi. Itu leader khan ke, tai laga leadership, leaders khan ke saitan homaise. Moi enkai kobo mon jai. Ki jane saitan logot poisa bi aise bola. This is very bad. Naga cause karne, Naga generations karne, ama khan kile bikir kurina khabo lage o? Z Phizo para ekta kotha koise, long, long back. Tumi khan tu Naga manu tu, tuman tu India laga poisa para pagla hoi kena Naga freedom fight kura bi pahoribo de koa. Aji hosa bi etu ahi ase tu. Ahi ase tu. Tai kinika jani kena korise moi najane. Hoile bi etu step te ahi ase. Moi laga hisab te aru bi kisuman leader karne, I don't say everybody. Kisuman leader karne to Naga independent to already pai loise to. Because tai ki lage sob paise. Itya kisuman speaker koa nishina bangla paise, palatial. Palatial bangla sabse dangor ase to. Foreign car kinise. Kintu aro tahan ke moi question koribo, etu foreign car berabole rastai nai, kini kena bi labh to ki ase asol to? Richer becomes richer, rich man becomes richer and richer, poor men become poorer and poorer. Hoi na nohoi? Dhuni manu khan toh age jai ase, age jai ase. 1 crore hoile kali toh 2 crore. Ama khan dukhiya khan toh ki ase? 1000 pai thaka toh 500, 500 para aru bi khatam hoi kena, etu khabole bi napa khan bishi ase. Etu khabole napa karne in Nagaland te job opportunity nathaka karne Chennai te, Bangalore te hajira kuribo jai ase. Aru bi ekta kotha, ami khan Nagaland, yate Dimapur laga circle laga kotha kobo. Dimapur is supposed to be the hubs of Nagaland, commercial hubs. Jabi no? Marwari khan, Bihari khan, yate puila thaka khan, ekdam dhuni dhuni khan to establishment sob Assam te jaise to. Kile jaise? Tahan tate joa karne ki hoise? Tax to tahan Assam government ke di ase to, GST to Assam government ke di ase to. Kile? Ya. Kile? Moke gali di ase, diri koribo na. Hobo hoile bi moi khata ba kobo. Kile? I think this is very important. Etu karne moi koi ase. Yate taxation bishi ase. To, aman sob jani bole to ahibi. Ama khan solution ekta te ahibo lage. Etu lead kuribole ekta platform to lage to. Etu ekta platform to ki ase? Aji gaonbura laga federation khan para platform dise, bishi khushi paise. Aro tate expand khan aro dusra dusra unit khan para juk di ase. Tate public ama khan tate mon di kena etu juk di kena kam kurise koile, maybe solution will come very soon. Therefore, Naga manu ama khan jani bole to yate eneka hi dukh thaki kena generations after generations eneka hi jabo na, na solution ahi kena aram se generations to change kurina upliftment ekta hobo kurina bhabana kora khan thakile to etu message to para tak jaga jaga te organization te eta kisuman koa nishina etu Hoho khan leader khan ke bi etu to galti ase to eneka nohoile bhal ase eneka kurina unite kurina ekta Government of Nagaland, India ke message pathai dibo. Aro yate moi kobole thaka to moi ke olop nervous khilai dise kone moi olop imani kobo. But I'm sure yate thaka khan jama kura aro kisuman ahibole napara khan, kisuman to tai khan laga Hoho khan laga hukum par kuribo napara khan, etu khan thakibo pare. Media khan through para tai khan etu message to hunibo. Tai khan ke bi moi etu koi ase, ahibi. It's high time that we open our eyes and then go ahead for the betterment of our Nagas. Moi iman te khotom kuri ase. Thank you. Moi bishi lamba nakobo, time karne bi bishi kiba koi ase. Etu para number one te moi kobole mon howa to, I am Konyak. Ami Konyak manu ase. Aro moi ke kunu bi etu meeting te ahibo koi kena kunu bi koa nai. Rather, ami paper te dikha to etu nahibole order dise, ahibole order dise, etu hi dikhise. Hoile bi moi bhabi bhabi kena ghor te thaka, moi laga baba time para etu political issue tu shuru hoise de. Etia moi muribole time bi hoise, 70 par hoise. Itu problem tu, I don't want it, I don't want this continue, this situation to continue. I don't like to pass it to my son and my grand. It is a very serious issue. Itu to jat laga issue nohoi. It is a Naga issue. Aro it is your individual issue. You have faced your problem. Tumi itu karne, itu seriously bhabana para, ai, kun koile bi, Naga solution karne kobo koile to, kune bon koribo moi ke? I'll go and I'll hear. If required, I can participate. Bhabi kena, moi ahise koi kena, janai di ase. Number 2 te moi kobole mon aha to, solution. Naga solution to, huna hisab te, framework agreement hisab te, it is with us. Talk to already khatam hoise to na, huna hisab te. Hoile bi Government of India pra apna khan sob milai kena ahibi, ki lage kobi. Government of India pra ki pare dibo koise to. Government of India pra kowa to hunise ama khan, sovereignty napabo, integration napabo. Hunise na? Now, itu sovereignty napabo kowa pichete to Naga political issue to kile iman lamba jai ase? Where the obstacle lies? Leaders, Naga, intellectual Naga, maybe you may be in a different government job, politician bi hobi, NGO leader bi hobi, hoile bi you are intellectual of the Nagas. Kun bhabi ase? Kinaka hoi kena itu Naga, among the Naga, itu coordination bisari kena kinaka kobo? Kinaka solution anibo? That should be the first step for us. Government of India ke blame kuribole nohoi. Government of India to dibo, toman eke logote milai kena ki lage itu loi kena ahibi koise to. To ama ki le milai nai. Aro forum, bishi forum olai ase, bishi goi ase, itu karne mass te kowa nohoi. Intellectual Naga, ama khan bhabibole laga tu kinaka hoi kena solution rasta tu bicharibo. Itu kobo lage de. Itia to ama khan itu tumi galti ase, itu galti ase, ami napungja ase, itu kobole time nohoi. Sob milai kena kineka solution rasta bicharibo. Kile? IM te bi kun ase? Ama khan brothers and sister khan, ama khan manu khan ase to. U te bi ama khan manu ase to. Aro R te bi ama khan ase to. Ki all faction te iman kiman 28 faction hoise koise. Sob te ama Naga manu khan he ase to. Tai khan ke bi ama khan bujai dibo lage to. Bujai kena itu solution to bicharibo lage. Bahar te dangor dangor kore itu, that will not solve the problem. We have to go down where the problem lies. Problem tu itia huna hisab te flag laga koi ase, constitution laga koi ase. Why do we need flag? Why do we need constitution when there is no sovereignty? Why unnecessary, why we should spend time? Hoile bi itu kotha tu bujai dibo lage, bujai dibo lage. Itu karone itu laga hi problem tu focus, tate focus kuribo lage. Unnecessary accusation one another, one tribe another. Itu laga kotha para kam na hobo. Where the problem, the real problem, obstacle pai ase, etu jaga te focus kuribole dibole mon ase. Etu karne I hope ama leader, aji etu forum leader khan pra loi kena, dusra Naga forum khan ke bi koi kena, etu jaga kineka focus kuri kena trace out kuribo, retrace kuribo, etu rasta he bicharibole dibole mon ase. Thank you. Contract chairperson, aru yate ahi kena thaka Naga dangor dangor sap khan, sob kam kura khan, ami under Nagaland GB Federation bhitor te thaki kena, ami toh ENGBU, Eastern Naga GB Union President bukhi kena ahi ase. Ama ENPO khan toh unity first, solution second, eneka kotha hoise. Etu karne aji unity nohoa karne aha nai de. ENPO koi mon bya napabi. Ama unity hoa nai Naga manu. Naga ENPO resolution te unity first, solution second koi kena ahi kena aji tak nohoa karne ENPO khan eneka hoi jai ase. Hoile bi other tribe khan nahile bi ami pongji kena ase. Ama senior leader khan bishi ase. Etu sob naam te ama khan ENPO thaka nishina hoi jabo. Aji nishina mon dangor hoi kena kam sob paribo nishina ahi kena jama kurina bohi kena aro kali aro ek olop crack hoile toh nohobo Naga manu. Aji jama hoi kena huni kena jai kena toh nijor nijor jaga te bi kobo lage aro koi dibi koi kena etu janai di ase. Last te etu aji Forum for Naga ama khan yate likhi kena dikhi ase, political issue. Etu pra olop ama khan FNT ke effect nokuribi de, Naga manu khan. Ama Eastern khan FNT mangi ase, koi ase. Hoile bi ama khan ke etu pra olop bi touch nokuribi. Bodnam nidibo lage. Eneka hole ama Eastern manu bi sob jama kuri kena apuna osor te ahibo. Miss nokuribo, time short ase koise. Time dia karne bishi khushi paise. Moi Chuba Tangye Jamir ase, social activist. Moi individual behalf para koi ase. Kile mane Naga platform, Naga solution issue forum te moi bi being a Naga by blood concern hua para ahise. Time dia para bishi khushi paise. Naga issue, Naga political issue toh ami khan sob jane. Solution, solution, solution. Ki laga solution? Kiman bar solution laga kotha kuribo Naga manu? Ceasefire solution na, agreement laga solution na ki ase? Aji tak. Aro ami khan, moi mistake nohoi, if I am not mistaken, ami khan framework agreement kura time te Naga manu, NGO khan hoile bi, civil society ki ki hoile bi sob agree kurise. Contents tu nijani kena patai dise. Ulta ami khan bluff khaise. Etia ceasefire koi ase. Ceasefire tu jai ase. Kiman sal jabo? India government policy ami khan jani ase, divide and rule policy ke liye na. Ceasefire jai jai kena nohobo. Kiman faction ulai ase, control kuribo napare. Koi kena ketia toh moi bhabana kuri ase. Naga manu, Naga political movement te bira khan, sabi, ache. Independent bisari ase na dependent bisari ase. Business kuri na sovereignty laga kotha kuri ase, nubuje. Aji yate ami khan GB Association pura Naga Common Platform karne ki organize kurise, bishi khushi pai ase. Concern hua pura ase. Hoile bi aji moi laga observation hisab pura etu ami khan Naga manu sob nohoi. Ami khan Naga manu issue ami khan jani nohoi. Kiba ekta ulabo, tribalism ulabo, tribalism ulabo. Ami khan Naga manu, we are educated but very ignorant. We are saying that we are Christian. But practical tu ami khan saile je Christian laga kam ekta bi nokore. We see that Nagaland for Christ. America manu ki koi, we trust in God. Let's trust in God. Ki kam te hoile bi ami khan mon mili na Bhagwan logot trust kuri na move kurise koile iman bhal ase. Etia ami khan common platform start hoi ase, bhal ase. Hoile bi ami khan ekla etu para Nagaland solution tu kotha kurile bi naparibo. Etu para moi laga advice tu etu ase, parise koile ami khan etia organizer khan Naga manu Hoho, Naga tribes Hoho kiman ase, aru student organization kiman ase, log kuri kuri jai kena agenda discuss kurina collective idea te ahina ami khan move kurile iman bhal hobo nishina moi toh bhabona kuri ase. Etu bohibole nimite he ahise ami tu. Aro bohi kena kun kun ki kobo hunibo, etu nimite he ahise. Kotha kobole aha nai. Kintu ahi kena bohi thaka homoi te ekta kotha huni kena mon dukh hoise. Etu nimite he ami khara kuri ase. 2-3 minutes bi nolobo de. Aji laga meeting tu peaceful meeting ase. Etu kun bi bon kuribo nware. Government of India bon kurile tu bi apoti kuribo. Nagaland government tu bon kurile bi apoti kuribo. Aji meeting tu illegal meeting nohoi, public open meeting ase. Kunuba manu yate ahi atu bon kura tu kotha huni bele ami mon dukh hoise, etu nimite khara kuri ase. Etu yate aha bon kura tu namanibo de. Naga manu namanibo etu. India manu koile bi namanibo, state government koile bi namanibo. We are all Christians. When Jesus was crucified on the cross, he prayed to his Father, "Father, forgive them. They don't know what they are doing." Even on the cross also, he has prayed with his Father, "Those who are doing wrong things, forgive them, because they don't know what they are doing." But for Nagas, we are Christians, we are followers of Christ, we are vice versa. Ulta phulta ase etu. India eta koile, "Forgive them, because they know everything and they are doing wrong." Naga Christian, etu nimite, now we have to build, we have to create feeling of oneness. How do we create feeling of oneness? We say, we love Jesus. To love Jesus who is not seen is very easy. To viewers khan, etu thakishe aji yate public rally organized by Naga Common Platform aro under the banner of Nagaland GB Federation. Ami khan yate beside the backslash nijor nijor laga organization, nijor nijor laga parental body khan pra, CSOs khan pra hoile bi etu rally jai thaka laga opor te takhan bishi backslash kurishe. Janai dia nishina various CSOs, Hohos khan pra hoile bi takhan la nijor laga tribe khan ke yate aji rally lui thaka laga opor te takhan mandate nidi kena takhan laga nijor laga tribe khan ke yate absent kuribole takhan janai dishe hoile bi, however, aji laga program tu hoishe koile toh successfully yate takhan lui kena itya conclude hua ami khan dikhibo pari ase. On top of that, yate various speakers khan pra takhan laga nijor laga bhavna laga opor te aro itya negotiation jai thaka laga opor te whether Government of India aro NSCN-IM laga framework agreement laga sign kurina thaka laga opor te hoile bi, nohoishe koile toh yate Government of India aro NNPG khan laga majo te agreed position sign hua laga thaka laga bi takhan opinion dishe. Aro janibo pari thaka toh hoishe koile toh, itya toh hoishe koile toh, Naga toh hoishe koile toh solution lagi ase koina takhan yate slogan bi raise kura ami khan dikhibo parishe. Aro early solution toh hoishe koile toh Naga manu laga hak ase. Aro yate solution toh hoishe koile toh kiman joldi pabo, Naga manu karne eman hi bhal hobole ase koina takhan etu janai dishe. Yate prominent leaders khan yate nijor nijor laga yate takhan laga opinion khan bi dia ami khan dikhibo parishe. On top of that, yate program te dikha laga homoi te toh hoile toh Doctor S.C. Jamir bi ahi kena kotha kuribole thakishe hoile bi, various reason karne tai yate public rally organize kurina thaka toh hoile toh yate toh ahibo para nai hoile bi aji yate public rally lui kena takhan NCP, Naga Common Common Platform khan yate tinta resolution takhan adopt kurishe. Aro etu resolution toh hoile toh adopt kurina yate public khan ahi kena thaka khan takhan awaz uthai kena etu resolution laga opor te mandate dia bi ami khan hunibo parishe. Yate resolution te koa laga hisab toh hoishe koile toh NCP khan pra etia Government of India aro NSCN-IM nohoishe koile toh yate Government of India aro NNPGs khan laga majo te yate Naga peace solution karne toh hoishe koile takhan bi etu government at the earliest etu sign kurina thaka toh hoile toh whether framework agreement hoile bi yate agreed position toh hoile bi Naga manu ke dibo lage koina etu ami khan hunibo pari ase. Yate takhan pra yate second resolution toh aro koa nishina yate Government of India khan ke yate kun framework agreement hoile bi agreed position hoile bi sign kurina thaka laga opor te yate early solution dibo lage koina etu takhan janai di ase. On top of that, 28 years of negotiation jai thaka laga opor te bishi lamba hoise. To etu negotiation jai thaka laga opor te yate public karne more burden hola ase koina takhan etu resolution te likhina ase. Aro takhan pra koa laga hisab te toh hoishe koile toh whether Government of India hoile bi yate stakeholders framework te NSCN-IM hoile bi nohoile toh yate NNPGs khan agreed position te hoile bi at the earliest etu solution toh push kuri kena yate ani dile toh bhal ase koina takhan etu ami khan ke janibole dishe. Yate ami khan sai kena jaishe koile toh etia negotiation toh hoile toh for the past 28 years etu Naga political talks laga opor te ja ase. Hoile bi aji tak toh hoishe koile toh instead of Naga solution etu pabo nohoi kena ami khan very unfortunate Naga laga CSOs khan laga opor te hoile bi fragmented hoi kena various parties khan nohoishe koile toh various CSOs khan olai kena takhan laga nijor laga majo te hoile bi division ami khan bishi dikhibo pari ase. Not only that, yate ami khan factions khan laga kotha kurile bi factions khan te bi yate division olai kena etia 28 plus factions khan ami khan Nagaland te dikhi kena solution nohoi kena day by day ami khan division dikhibo pari ase. Aro etu division toh hoile toh not only among the factions hoile bi aji ami khan jani thaka nishina CSOs khan laga majo te hoile bi takhan laga division khan ami khan clearly dikhibo pari ase. To hoishe koile toh ami khan akha kuri thakibo ki in the coming days etu divisions aro ideology differences khan thakile bi ami khan sob manu eki logote ahi kena at the earliest solution pai kena in a coming days ami khan laga future generation laga kotha kuri thaka nishina etu solution toh jaldi ani kena ami khan la state Nagaland te hoile bi shanti ani kena early solution and acceptable solution anibo koina both factions khan ke hoile bi nohoishe koile toh CSOs khan ke hoile bi ami khan akha kuri na rukhi thakibo. To viewers khan, aji laga update enaka thakishe, enaka alag alag updates pai thakibole apni khan sai thakibi Voice of Nagaland News. Moi reporter Crystal Nguli reporting from Agri Expo, Chumukedima.